Мяне завуць Мухіна Марыя. Я прачытаю верш Уладзіміра Дубоўкі «О, Беларусь, моя жэпшына». О, Беларусь, моя жэпшына! Зялёны ліст, чырвоны цвет. У ветры дзікім не загінеш, Чорнобылем не зарастеш. Пялёсткамі тваімі стану, надзены сэрца накалю. Твоих вачэй под колер стане, прамень ясное люблю. Ніколі пройме з диким ветром, не развивать дзявочых кос, імкнешься до коммуны свету, каб радость красовала скрозь. Ворожий шляху не зачинить, у перашкодах дух расте. О, Беларусь, моя жэпшына!